Kuna ni Apostol Pablo kadagiti Filipos kapitulo 4 bersikulo 8 hanggang iti 9 verse 8 to 9. Kamuod diana kakabsat dagiti anyaman a banag a napudno, dagiti anyaman a banag a nadayaw, dagiti anyaman a banag a nalinteg, dagiti anyaman a banag a nadalos, dagiti anyaman a banag a makaayayo, dagiti anyaman a banag a naimbag iti damagda, no adda anyaman at kinasingpet, no adda anyaman a kinadayaw, panunutan niyo dagitoy. Dagiti banbanag nga inadalyo, ken inawat yo, ken nangegyo, ken nakita yo kanyak. Aramiden yo ida, ket ti Dios ti talna, at danto kada kayo. Maysa kadagiti banbanag nga birbirokan iti tao ket kasanuak nga maadaan iti talna iti biag. Kasanuak nga maadaan iti peace of mind. Dayta iti number 1 nga birbirokan iti tao. Isu na dayta ti gapuna nuapay nga ti tao nga ket agtrabaho da nga pirmi. Gapuna ta ti adda iti kapanunutan da barbareng no nakaornunga ket maadaan na akon iti peace of mind. Dagiti daddaw mga tattao nga ket agiskwela da tapno kasta nga ket barbareng adda ti peace of mind ko no lumakayak to makabiro kak trabaho. Ket kakabsat dagitoy nga banbanag importante met kikdi dagitoy. Importante dagita nga banbanag ngem no maikuna tayo nga peace of mind awan iti dadduma nga makaited kanda tayo iti peace of mind no diket ni Apo Dios laeng. Kuna ni Apostol Pablo kadagiti Filipos, daytoy iti balakat na. No anyaman nga dagiti banbanag a napudno, nadayaw, nalinteg, nadalos, anyaman a banag a makaiayo, anyaman a banag nga naimbag iti damagda. Panunutan nyo dagitoy. Dagitoy kuma dagiti banag nga imed-meditate yo. Ti kinapudno nakakabsat, ti tuktukuyan ni Apostol Pablo ditoy, kat awan sa bali no di dagiti banbanag nga nadyosan. Anyaman nga banag kakabsat ang napudno, nadayaw, nalinteg, nadalos, makaayayo, ket banbanag nga nadyosan. Ket question tata, ay na iti pangbirokan tayo kadagiti banbanag nga nadyosan. Mabirokan tayo laeng dayta, iti sasao ni Apo Dios. Awan iti sabali nga pangkitaan tayo kadagiti nadyosan nga banbanag no diket kadagiti sasao met laeng ni Apo Dios. Ket dayta kakabsat ti balakat ni Apostol Pablo kadagiti da Filipos. Daytoy taga Filipos nga dagitoy nga iket isu daytoy tinangtultulong kini Apostol Pablo kadagiti tiempo nga agminministro isu na. Ket daytoy ti balakat ni Apostol Pablo kanta ida kadagiti da taga Filipos nga dagitoy napudno, nadayaw, nalinteg, nadalos, makaayayo, ken naimbag, isu ti panunutan da. Ket kakabsat, applicable met laeng daytoy uray kadagitoy nga agdama. No kayat tayo kakabsat nga maadaan tayo iti kapya iti biag. Saan tayo nga agipaspasrek dagiti banbanag nga contrary nga maikontra kadagitoy balakat ni Apostol Pablo nga inbagana kadagiti da Filipos. Ta ijay verse 9, kuna ni Apostol Pablo, dagiti banag nga inadalyo, ken inawat yo, ken nangigyo, ken nakita yo kanyak. Aramiden yo ida, ket ti Dios iti talna, at danto kada kayo. Dayta ti conclusion na jay balakat ni Apostol Pablo. Ngano anyaman dagiti banag nga nangigyo, inawat yo, nakita yo nga nakita yo nga inaramid ko kuno ni Apostol Pablo, isu dagiti banag nga tuladan niyo. Ni Apostol Pablo kakabsat, he was sent not only to the Jews but particularly to the Gentiles. Ket dayta ti balakad ni Apostol Pablo. No apay nga dayta ti balakad na, dayta ti mayat nga pagsasaritaan tayo. Gapuna taawan iti sabali nga insuro ni Apostol Pablo kanda ida, no di dagiti banag nga inawat na matlaeng iti Dios. Awan iti sabali nga inpakita ni Apostol Pablo kanda ida, no di ket dagiti banag nga inawat na nangyigan na matlaeng iti Dios.
Awan iti sabali nga insuro na, kadagitoy da, taga Filipos no di, dagiti banag nga nasursuro na metlaeng iti sasao iti Dios. Ket daytoy di kano ni Apostol Pablo, dagiti insurot kanda kayo, dagiti da inadalyo kenyak, dagiti nakita yo nga inararamid ko, dagiti panpanunutan yo, ikabilyo iti puso yo, ket anya iti reward na dayta, kuna ni Apostol Pablo, ket ti Dios iti talna, at danto kada kayo. Isong nga importante gayam nga dagiti sasao ni Apo Dios. Isu dagiti banag nga panunutan tayo. Takunan ni Apostol Pablo anyaman a banag a napudno, awanan iti mas napudpudno pay no di iti sasao ni Apo Dios. Dagiti banag nga nadayaw, nalinteg, nadalos, banag nga makaayayo, awanan pay iti banag nga mas nakaayayo pay no di dagiti banag nga nadyusan. Ngem kakabsat, dagiti banag nga nadyusan, masuro tayo dagita, babaen, iti sasao ni Apo Dios. Ngem kakabsat, dagito nga banag, saan nga realidad dagitoy iti biyag tayo? No umuna, awan iti pamati tayo iti Dios. Dagitoy laeng nga inbaga ni Apostol Pablo, agbalin laeng daytoy nga realidad iti puso tayo, iti biyag tayo. No adda ti pamati tayo iti Dios nga namarsuwa. Ket saan laeng nga basta nga Dios ti apan tayo, pang idatdatunan iti pamati tayo. Kuna ni Apo tayo nga Hesus Kristo, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Isang ano kaya tayo nga umasidig iti Dios Ama. We come through the Lord Jesus Christ. Ket kakabsat, maadaan tayo. Iti kapya, iti kapanunutan. Iti kapya, iti puso tayo. No, ti Dios iso tinangnang runa iti biyag tayo. Ti saludsod at kakabsat, sino tinangnang runa iti biyag mo? No tinangnang runa iti biyag mo kakabsat, ket dagiti sanikwam, no awan dagita sanikwam, awanan iti kapya. No tinangnang runa iti biyag tayo, ket dagiti banbanag iti lubong, no awanan dagita nga banbanag, awanan iti kapya. Ngem no ti nangnang runa iti biyag tayo, ket ni Apo Dios, adda iti kapya iti puso ken kapanunutan tayo, tati Dios saan nga agbalbaliw. Ket kuna ni Apostol Pablo, dagitoy da nga banbanag nga nadyusan nga nagkita yo kinyak nga inararamid ko nga insursurok kanda kayo, isu dagiti panpanunutan yo, apay tapno ti talna ti Dios at danto kada kayo. Kaya tiyo kakabsat nga maadaan iti talna iti kapanunutan, iyawat tayo ti bihag tayo iti Dios. In conclusion kakabsat, maadayan tayo iti kapya iti biyag. No ni Apo Dios tinangnang runa iti biyag tayo. Maamuan tayo nga ni Apo Dios tinangnang runa iti biyag tayo. No ti sasauna, iso iti pangpangrunaan tayo, iti biyag tayo. Kasdi ko na ni Apostol Pablo, no anyaman nagiti banag nga nakita tayo, iti sasao ti Dios, nasursuro tayo iti sasao ti Dios. Iso, iti ikabil tayo, iti kapanunutan tayo. Ket ti kapya ti Dios, at danto kada tayo. Ni Apo Dios ti manaydayaw.